para teman semua. Sekarang kami berada di salah satu tempat wisata di Malalak, Agam ya. Itu kita lihat di air ini ada 7 tingkat. Jadi bagi teman-teman yang mau ikut nanti, ya silahkan ikuti perjalanan kami. Kita mulai start ya guys ya. Bateng. Di HP, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. My adventure. Pak, tongsis Pak kan lagi di mana? Ngapa kayak itu tenang? Enggak, Pak, tongsis lagi itu. Ah, ini apa kita buat ini bawah. Ya guys, jalannya sedikit payah guys ya, sedikit ekstrim. Halo. Air terjun tingkat pertama, oke, saksikan. Oke, kita sudah sampai air terjun pertama ya guys ya. Nah, itu di belakang. Ya ada guys. Masya Allah. Kita menuju ke tingkat yang kedua, oke? Ya guys, kita sudah sampai tingkat ini, yang tingkat keduanya ini ya guys ya. Ayo saksikan guys, jangan kemana-mana guys. Semangat, semangat Pak, semangat Pak.
Semangat Pak. Ya guys, kita naik jenjang ya guys. Menuju air terjun selanjutnya ini guys. Kita udah sampai ke air terjun yang ketiga dan yang kelima. Masya Allah. Pernah dimanjakan di sana. Masya Allah. Ya, ini yang ketiga. Ini yang keempat, ini yang besar guys. Lihat guys.